chyeju wunli hte hpring tsup ai manap jahpawt rai nga ai. Dai hpawt anau ni kalang mi bai awng dang ai kaw nna hkyik hkam ai de, ngu ai ga baw kata kaw, Karai Kasang a mungga hpe anhte jawm n-gun la na matu myit masin hpe shajin ga. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Karai. Chyum daw hpe shawng hti na, Mahte daw kaba 5 kaji 16, dai rai nna, masha ni gaw nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga, shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi tu shangun da mu law. Masha shagu gaw awng dang ai hte hkyik hkam ai kaw du na hpe grai ra sharawng ai ni hkrai re. Madu Yesu Hkristu nan mung hti lai mat wa sai Chyum daw hte maren, ndai mungkan hta asak hkrung nga ai anau ni, ndai dinghta mungkan ga hta asak hkrung nga aten, masha a man hta awng dang ai ni hte hkyik hkam ai ni tai na, bai na mungkan masha ni anhte a mai kaja ai bungli hpe mu lu nna, Kawa Karai Kasang hpe shagrau sha-a ai ni tai na hpe mung ra sharawng ai re. Rai timung, lani mi na aten hta awng dang ai hte hkyik hkam ai ni n tai ai sha, Karai Kasang a mungdan de n shang lu ai ni, kan hte wan grung nga ai ngarai de shang mat ai ni hta anau ni n lawm mat na matu gaw, a maja nga let, tengman ai mungga kata kaw asak hkrung hkawm sa na gaw ahkyak dik re. Dai zawn, htani htana hta hkrat sum mat ai ni gaw kaning re ai ni re ngu hpe mungga hta na jawm sharin la ga. Chyum daw hpe shawng hti na, Shingran laika daw kaba 21 kaji 8 hpe hti na re. Hkrit ai myit rawng ai ni, n kam n sham ai ni, matsat shabat re ai ni, masha sat ai ni, hpye ai amu galaw ai ni, mandan lakle galaw ai ni, sumla nawku ai ni hte masu magaw ga tsun ai ni yawng hte gaw, wan hte kan grung nga ai nawng hta ari hkrum lu na mara ai, dai gaw lahkawng lang na si lam rai nga ai, nga nna ngai hpe tsun ai. Dai Chyum daw hta na matsat shabat re ai ni ngu ai ga shi hpe anhte jawm hkaja na re. Dai matsat shabat re ai ni ngu ai gaw kaning re ni hpe tsun a ta? Ngu hpe Ga Shagawp laika daw kaba 6 kaji 16 kaw na 19 hta rawng ai mungga hta na anhte bai hkaja la ga. Ga Shagawp laika hta Yehowa n dawng nga ai hte matsat kau ai lam sanit nga ai ngu nna tsun nga ai re. Nambat langai gaw gumrawng gumtawng re ai myi man, nambat lahkawng masu ga tsun ai shinglet, nambat masum mara n kap ai wa a asai hpe jahkaw kau ai lata, nambat mali n kaja ai hpaji daw ai myit masin, nambat manga kajam kalam galaw na lawan ai lagaw, nambat kru masu ga tsun ai sakse wa, nambat sanit kahpu kanau shada dumbru dumbra shangun ai wa, ndai ni rai nga ai re. Ndai lam sanit hpe Karai Kasang gaw n dawng ai hta grau jan ai, n ju n dawng ai ngu yang, nau n hkra ai majaw matsat ai ngu ai ga si hpe lang da nga ai re. Lachyum gaw dai lam sanit hte tsan ai kaw she nga na, tsep kawp n kahtep na, n kahtep na, ngu ai hpe tsun mayu ai lam re, dai lachyum mung rai nga ai re. Matsat mat sai ngu ai kaw na gaw, yu pyi n kam yu mat sai ngu ai lachyum rai nga ai. Ndai ga si gaw hpa baw hpe hkam sha shangun a ta nga yang, Karai Kasang gaw dai lam ni hpe mara dat na pyi n kam hkra matsat nga ai ngu hpe hkam sha lu ai re. Yubak shinggyim masha ni hpe tsawra nna mara dat ya ai Karai Kasang gaw aten tup shi a tsawra n gaw n wai ai lam ni hpe sha na taw nga ai re wa, ndai shara kaw gaw Karai Kasang a n dawng ai lam hte matsat ai lam hpe anhte chye lu ai majaw, Karai Kasang a matsat kau ai masha jahpan hta anhte anau ni mahkoi mi lawm taw nga ai kun, ngu ai hpe myit yu let, Karai Kasang n ra ai matsat kau ai lam ni hpe gaw sadi maja let koi gam ra na re. Karai Kasang a man hta matsat shabat re ai ni nga ai zawn, masha a man hta mung matsat shabat re ai ni mung nga ai lu? Dai ni gaw kaning re ai ni re ta? Nga yang, Ga Shagawp laika daw kaba 24, daw kaji 9 hta lawm ai hte maren, jahpoi ai wa gaw masha a man hta matsat shabat rai nga ai, ngu na tsun da nga ai re. Jahpoi ai ngu ai gaw manang langai ngai a hpyi shawn ai, karum hpyi ai lam, sadi jaw ai lam zawn re ni hpe n chye masu ai, n gawn n sawn di ai, hpa zawn n nawn ya ai, n kaw n law di ai, ngu ai lam ni re. Dai zawn re ni hpe hkap la da ai rai yang gaw da, ga law ga la ai, dang rang hkat ai hte kaya kahpa ai lam ni sha law wa na re lam, dai majaw dai ni hpe shapraw kau ai rai yang, dai lam ni sim mat na re lam, Ga Shagawp laika daw kaba 22 kaji 10 hta sharin da nga ai re. Karai Kasang nan mung n sawn n sang, n kaw n law di ai hpe n ra sharawng ai re, masha gaw tinang gat hkai ai hte maren dan la na lam, Ga Shagawp laika daw kaba 6 kaji 7 hta shadum da nga ai re. Hpungdim hku nna tsun ga nga yang, lahta hte tsun mat wa sai hte maren, Karai Kasang matsat ai lam ni hpe anhte myit masin kata kaw na shaden kau, shapraw kau ai rai yang, anau ni Karai Kasang a man hta mung, masha a man hta mung awng dang ai hte hkyik hkam ai ni, Karai Kasang a hpung shingkang hte nhtoi hpe shapraw shadan dan ai ni anhte teng sha tai wa shajang na re law. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga. Nang chyoi pra ai majaw, ngai chyoi pra sai. Nang san seng ai majaw, ngai san seng ai. Nang sak hkrung ai majaw, ngai sak hkrung ai, Yesu. Nang lakawp ai majaw, ngai lawt lu sai. Nang bau sin ai majaw, ngai ngwipyaw ai. Nang hkye hkrang ai majaw, ngai awng dang ai, Yesu. Ringting ai mahkra, hkum ring ai mahkra, hkum ran ai mahkra, Yesu e na marang, awng dang ai mahkra, hkawm sa ai mahkra, hkam ja ai mahkra, Yesu e na marang chyu sha. Ringting ai mahkra, hkum ring ai mahkra, hkum ran ai mahkra, Yesu e na marang, awng dang ai mahkra, hkawm sa ai mahkra, hkam ja ai mahkra, Yesu e na marang chyu sha. Hkam ja ai mahkra, Yesu e na marang chyu sha.